IFM News. IFM News. IFM News. Police report. Idol Joanne, come in. Nagbalaag ti Ilocos Norte Police Provincial Office karigiti agi warwaras ti palso adama na fake news nang nangrona iti may panggep ti panagasibrong kadagiti ubing wenno kidnapping. Ginagigod ti opisina iti publiko aliklikan dati agi post wenno agi share kadagiti saan na beripikado nga impormasyon sekna na ti may pagarop a panagasibrong wenno panagkumaw kenda dumapay a kaasping na nga insidente. Empaka mo ti pulisya at ti panakaiwaras dagitoy adamag nga awan na ti kumpirmasyon na ket mangitunda ti panagbuteng ken panakaalarma iti komunidad. Basara ti record awan pa iti naimaldit nga insidente ti panagkidnap iti Cebu Bukel, probinsya ti Ilocos Norte. Nairekomendar nga rod iti papanasigod panag-report iti kaasidigan a police stations wenno kadagiti dadum mga otoridad no adda dagiti masususpetsa asaan a may kaniwas ti aktibidad na. Digbigan ti pulisya ababaen ti daytoy ket dakkel a tulong tapnon agtalina eda iti linak ken seguridad iti publiko ken ti panakaiwaras dagiti peke nga impormasyon. Namnamain na ti provincial office iti panagbalin a bihilante ken responsable nang nangruna kadagiti may padpadanon nga awan na ti kinagpaismanan na. May palagip Idol Bernard ada ti ay damag pay lang idiin ugma de ti white nga van na agkuma when librong kadagiti ubing dagito itatati kaudyanan na nga na-report nga ado dagiti nag-shares ken maalarma nga rod dagiti tattao ada pa yan kadagiti na susulimek a lugar ada dagiti na damag tayo nga agasa da pa yan kadagiti buneng tano once kano nga makastrek deti white avan ket deti ti sigsigaanan da no masigan dagiti ubing ket insigida nga umatake met dagiti tattao ito ket digligליgan at ti pulisya deti nga papasamak nga papailen kadagiti panakaiwaras ti peke adamag idol. Apa nag-rise up detoy ada nakita da nga van kasjay nga atapen da when iti San Nicolas Idol Bernard ada ti white nga van nga nagsarding ang taga magpa-rescue iso nga napamit nag-rescue ti Philippine National Police dito Mariro na perjan when something nga napasamak iso nga nagsarding de si van ti may nga lugar ket tatan atapen de ti residente nga agkuma when og sibrong ay di nagrigat na gumatang ti van tatakabalak kumapay nga rod mas dakkel nga lugang ko ket gumatang ti van pati bagada kanya ka baka agkumaw na kasya nagrigaten ay ati aming puraw nga vanen kat madin so malagayam nga napanak na Toyota di ka magkata apay di ka malalako di puraw nga van amumiten sir kung kunada kasi kakabutang da no puraw nga van kat amuda kat agkumawen nga meten kat no lang nga nakailit ka kasya di ka agkumaw kalata kat nangina mo di jay grandiya di ba? Oo nga ron. Kita ka kasi kaduan nga puraw nga van kit di nga malako. Ayan, manulang ti malako ta. No puraw nga ming nga van napintas nga pagnegosyo. Ayan, ikam ti UV Express. Kakaseno kwa, nagiti pagluganan nga mapan kat Claveria Cagayan. Digad kabutang daa, digiti white nga vans nga mapan iti amamyanan, hanmat. Digiti dati Marcana Idol Bernard saan met ngem digiti no awan Marcana so amadi ket kakaasimot kit piman mo DJ tao nga nag-drive ka DJ van di ta kay San Nicolas awan Idol Bernard pagarupen daket agkuma wen og galad og ket ano mo wrong mo DJ information di na ko man reklamo DJ when kan dati pa Idol Bernard kung makakita dan dagiti tattaw iti white avan tila tatapen da agkuma when og sipurong tapos may post pa iti social media that I met nga netizens that you met ti gundaway na nga i-share tayo without verification ag trending maalarma iti publiko Idol Bernard. Ada dati anad to ini. Sir, good morning. Dito yung amin San Nicolas ada dandani na alang nga ubing ngem black kanumot nga van nga puraw. Maulaw ka black nga van kano dita nga San Nicolas Idol Joanne. Sa bali mo deta white nga van. Ano ba talagat kulay ti kriminal? Adakad kulay dakat sa awan ba't di amen? Mapa-black, mapa-rainbow man kaday som amin basta kriminal no ag kidnap tulatan period. Ganon yon. Awan ti kinulayan na deta Idol Joanne di amen? Apay ti baga no kati agkumawin no digiti agkidnap ket oy
blue ti ban mi tatangatawin kasi kat or red ti tatangatawin at year of the snake kunada. Met yer mo ti kasay. So ibaga kadimot ti kriminal. Awan kriminal nga mangibaga wenno mang ted ti hint Idol Joanne. Correct? When Itatanga amo ti when deti pa lang nga mismo no ibagam nga white nga van nga mangalat ubing apay agusar pala ni criminal ti white nga van saan na tama mag-change color yan ganun lang naman yon ganun ang mga kriminal yung kapag if you study about criminology and that they cycle about the crimes, the elements of crime. Kani iso pa amin nga panakaadal mo maipanggep iti krimen. Saan na nga ibaga kanya? Like for example, bomb threat. Apay, butngen na ka nga da bomba nakalata, correct? Which is happening kanyami ijay Mindanao. Handa nga ibaga no ayan at bomba. Bumtak tulatan adan tulatan nga maipurwak dita. Kasi bombain mi tatanga aldaw ti lemket kay bombain mi ti dating aldaw ti Gaisano bombain mi ti dating aldaw ti SM kunada nga rod nga kasi katam kriminal ka pa nga rod no kasa kan ibaga met, di ba? Yun, ang sa krimen, walang magsasabi na kriminal kung anong gagawin niya. Apa ibaga ni agtatakaw kat si ka Joanne, takawik deta cellphone mo madamdama alas 3 ti malem. Kunana? Magnaak talikod ta balay mo. Kunana nga rod. Naka-black nak. Kunana? Hanamat nga ibaga ket. Awan bang pakaibigbigan, tilugan, identity, ken kasapay iti time of crime. No katon ano nang aramiden dito at kriminal nga rod, di ba? Kumbaga arig na digito yung ket uninvited guest or unexpected guest iti panagbiag mo at any time, at any point in time mabalin na kadangran, mabalin na katakawan, mabalin na kang aramidan iti anyaman nga krimen, mabalin na kaabusadwen kenda dumapay. Correct? No kumaada ka gorgoram. Weno manggurgura ken ka. Ibaga na ka di no anati gura na kanyam. Di ba saan? Ichismis nat sa balis. Di ba nga di ngamen? O santo pala dumanong ken ka. Mano pa lang ang iwat ken lapayag nga pagdalanan na deta chismis. Maudi ti masiknan. San ka di? Aman. Yan. Yun lang. Napakasimple. No adalem ti may panggep ti krimen. Walang kulay ng van yan. Walang kulay ng or identity ng kriminal. Aramidan na lahat ti krimen at any point in time. So let us all be careful. Yun lang yun. Di ba? At saka do not share fake news. Kasi yung mga fake news na ganito, pwede kayong balikan ng mga tao. Tama? Sabihanan da kayo palsipikado dagito bagbagay nga impormasyon imbabain dakta awanan na kat ano na ganan defamation kan anapay panakaibabain niyan ta kan da dumapay di kamen may share dati mag-share ka ti Facebook nang nangruna kalgitiro propada nalipatan tayo sa ti Privacy Act. It is already a law here in our country Philippines, correct? So biyanan da kayo i-reklamo da kayo against privacy. Yan o di naalakadtan kada defamation oral ken da dumapay nga panakibabain nyo kan kuana dinalpas kadtan di ngamen. That's it. Ganun lang yun about this advisory from the Philippine National Police. Go ahead, Aldo Joanne. Damag iti Ilocos Norte Police Provincial Office, Kadwai 99.5 by Nawag, Idol Joanne. In Tatak.